көп балалы әкемін. Иә. Yeah. Жеті балам бар. Басында баспанам жоқ. Бір қызым инвалид. Енді мен жұмыс сұрап жүрмін, жұмыс. Мұнайдың саласына жұмысқа кіріп, баспана алайын. Ипотека. Мұнайдың басқа салаға баруға болмайды. 150 мыңның жұмысын ұсынып отыр. Е, барыңыз, направление беріп отыр. Болғанда мен семья бағамын. Тұра тұр. 150 мыңнан баста көрек, одан кейін арғай көбейеді. Содан соған бара көрмей. Бәрін де істеп келеді. 150 мыңға бара көрек. Одан кейін ол асып атса, онда атаулы көмек аласыз.